Öksürük, başta üst solunum yolu rahatsızlıkları olmak üzere bazı hastalıkların da habercisi olduğu bilinmelidir. Etkin bir tedavi için öksürüğe neden olan belirtilerin doğru bir biçimde incelenmesi gerekmektedir. Özellikle de kış aylarınca sıkça rastlaştığımız öksürük birçok problemlerin de davetiyesi olabilmektedir. Öksürük geniz akıntısı gibi basit birçok nedenden kaynaklanacağı gibi akciğer enfeksiyonları gibi ciddi problemlerden de kaynaklanabilmektedir. Evinizin içinde bulunan bazı maddeler de öksürüğe davetiye çıkartabilmektedir. Özellikle kömür kokusu, tüp gaz kokusu, sigara dumanı, evde kullandığınız kimyasal temizlik ürünleri, tozlu halılar, evcil hayvanlar gibi bir takım unsurlar öksürüğü tetikleyebilmektedir. Şiddetli öksürük krizleri, özellikle de kuru öksürük kişilerde krize neden olabilmektedir. Bu ataklar beraberinde şiddetli baş ağrısı, baş dönmesi ve bayılmaya bile yol açabilmektedir. Bu denli önemli olan öksürüğe karşı geç kalınmadan bir önlem alınarak tedavi yöntemi uygulanması gerekmektedir. Öksürük neyin habercisidir? Alerjik problemlerin, akciğer kanserinin, tüberkülozun, gırtlak kanserinin, astım ve bronşit, kalp krizi, üst solunum yolları enfeksiyonları ve birçok hastalığın habercisi olan öksürük, sizin de sandığınız gibi kesinlikle hafife alınmamalı ve bir an önce bir uzman hekime danışarak nedeninin saptanması ve ona göre bir tedavi yönteminin uygulanması gerekmektedir. Öksürüğe neler iyi gelir? Öksürüğe iyi gelen bitkiler içerisinde zencefil çayı liderliğini göstermektedir. Rahatlatıcı ve sakinlik verici özelliği sayesinde sizi rahatlatır ve balgam dolaşımını hızlandırarak daha rahat nefes almanıza, öksürüğünüzün de kesilmesine yardımcı olacaktır. Ihlamur. Doğal bir antibiyotik olan ıhlamur, ciğerlerinizde öksürüğe neden olan zararlı oluşumlarla savaşarak adeta tam bir kalkan vazifesi görür. Kekik ve bal. Direnci düşen vücudu tekrardan kuvvetlendiren bu karışımla ciğerleriniz yumuşayarak öksürüğü tamamen yok edebilirsiniz. Badem ve portakal suyu. İçerdiği bol vitaminler sayesinde ciğerlerinizi korur, ciğerlerin ihtiyacı olan vitaminleri sağlar. Öksürüğü geçiren diğer şeyleri incelediğimizde ılık süt için sabahları, alerjiniz varsa kesinlikle maske takın, nemli ortamlarda bulunun, tozdan kirden uzak durun, çeşitli bitki çaylarından da destek alın. Öksürüğe iyi gelen bitki çayları, nane çayı, karabiber çayı, papatya çayı, rezene çayı, ada çayı ve zencefil çayı.